Attention, je vais vous faire un vilain coup. Mignonne, allons voir si la rose qui ce matin m'est éclose, sa robe de pourpre au soleil n'a point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Récité sur ce ton morne et monocorde, vous allez me dire que je vous ai saccagé ce merveilleux poème de Ronsard. Et vous aurez raison. Pour le dire bien, il faudrait prendre le temps de voir la mignonne et de voir la rose. Et il faudrait être amoureux. Eh bien, c'est exactement pareil pour les psaumes, qui sont eux aussi des poèmes admirables. Mais autant le dire tout de suite, les règles de la poésie en Israël ne sont pas les nôtres. Exemple, le psaume 88-89. L'amour du Seigneur sans fin je le chante, sa fidélité je l'annonce d'âge en âge. L'amour, la fidélité, sans fin, d'âge en âge, je le chante, je l'annonce. Vous entendez ces parallélismes? Ils sont voulus, bien sûr. C'est l'un des procédés très fréquents de la poésie biblique. On en trouve beaucoup dans les psaumes, mais pas seulement. Les prophètes, par exemple, en usent souvent, et on en trouve pratiquement dans tous les livres. Une autre caractéristique de la poésie en hébreu, c'est le rythme. Les psalmistes ne recherchent pas les rimes, à la différence de nos poètes classiques, mais ils attaquent beaucoup d'importance au rythme. Il faut savoir que les mots en hébreu biblique sont toujours accentués. En lisant, on doit appuyer sur la syllabe qui porte l'accent, si bien que la langue est chantante en elle-même. Évidemment, la traduction ne peut pas rendre toutes les finesses que le psalmiste a pu rechercher. On en a une petite idée quand même en écoutant le psaume 125-126. On s'en va en pleurant. On porte la semence. On s'en vient en chantant. On rapporte les gerbes. On s'en va en pleurant, je compte 3 accents. On porte la semence, 2 accents. On s'en vient en chantant, 3 accents. On rapporte les gerbes, 2 accents. L'auteur, ici, a choisi le même rythme pour les 2 parties de ce verset. Mais vous devinez toutes les variantes qu'un poète peut imaginer.